Êluh kkuh kơ ayŏng adei. Hruê anei jing hruê dôk mă bruă mơh. Jing kâo mâo hĕ mnĭt mmông mdei bhiâo. Jing čiăng yăl dliê kơ anak ƀuôn sang drei, kơ mnuih ƀuôn sang drei ti ala dap kngư, amâodah dôk jưh kơ ala mkă mkăn, čar anei amâodah čar dih. Snăn kâo mâo klei čiăng blŭ ƀiă, leh anăn mâo klei čiăng yăl dliê ƀiă kơ jih jang, kơ mnuih ƀuôn sang Rađê, Đêga drei. Snăn anei wĕ ti ƀuôn Prŏng, anôk kâo mă bruă ti ƀuôn Prŏng, Ƀăng Kŏk, anôk wăl sang arăng anei. Wăl sang phung Siăm kâo hriê mă bruă. Leh mâo nina čăt ŏng huang, nina kŏm prang, ayŏng adei kâo. Anei arăng lač Thái anei, phung Siăm anei, leh ƀuôn sang leh thôn quê diñu. Drei nao djăp anôk êa knang, anôk phŭn kŏ êa. Leh ƀuôn sang drei, ƀuôn sang drei ăt mâo snăn gơ̆. Leh anei hĭn anei, msĕ si ala čar arăng anei amâo lŏ mâo kŏ. Ăt mâo mơh kŏ êa hlăm anôk dih, kyuadah anei leh ƀuôn Prŏng. Ƀuôn Prŏng, Ƀăng Kŏk anei. Ala čar Siăm anei. Anei arăng pia anei msĕ si Đêga drei yơh, diñu hdĭp msĕ si phung Rađê, Rađê ya drei. Drei Rađê ya drei. Čăm msĕ diñu wĕ msĕ arăng pia anăn. Anăn djuê mnuih drei Êđê Pơdô jhŏng ktang. Diñu wĕ Ayutthaya mâo mơh, Pattaya mâo mơh diñu. Lu luă yơh. Snei kŏm prang anei brei ayŏng adei ƀuh. Êna êa anei. Anei arăng pia anei. Pui ti êda, êa ti yông sĭt, Êđê drei dui mtŭn khua dui. Pui ti êda, êa ti yông. Asăp ƀŭng mơ̆ng mnuih mŭn drei. Ƀuh êa ƀlĕ anei. Ƀar jang rao jing ngăn năm dui mơ̆ng êa anei lah. Jăm sĭt. Ƀuh knang êa anei, kâo ƀuh msĕ si knang êa, kŏ pin êa Đêga drei, si ƀuôn sang kâo, ƀuôn sang kâo lu yơh ñu mâo kŏ pin êa. Ƀuôn anôk amĭ dơr la, ama dơr sŭk, anôk ƀuôn aduôn aê kâo, anôk arăng dơr sŭk. Ti kâo mang hmưi ăt srăng mâo sa hruê srăng dưi wĭt ti anôk amĭ dơr la, ama dơr sŭk. Dôk mang kơ anak, kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei, drei srăng dưi mâo klei êngiê, klei kiă kriê, thâo bhiăn drei pô. Snei drei čiăng drei ƀuh kŏ pin êa anei ênguôt snăk lah, ayŏng adei ah. Hello. เรียนทำอะไร วิทย์สิครับ Anei anôk hmei mkra mdih, sĭt sĭt ƀiă. Mâo êa kơhŭl mơh ngă. Hêwa. Snăn anei jai, biă.